Good morning everyone, welcome back to my channel. Pini adap prang pasang latum hai video yang vanpilo. Pini abangke pini Diphu dam-etlo, anparke adap prang prang nepei aphan phone ke call tho oneng. Ardi along damtha pu dam. Nepei nangle-etlo jo. Aphi along si kejui lok lo ardi ke. Papa. Jo, kachepang-o lo. Bukak lang amir. So my dear friends, ardi aphan non hedi achimi kangtip po adap prang prang. Jo. Upai nang chungkreng ulo non lom. Chungkreng. Di. Ta dobom, nang sarpi bom. Nang chungkreng bom. Pipo, pipo lo po. Mana ni en saphalang kalau nangri along en do mana dang ho. Itum ke lason ahan chuni chechene pedap ke neli ke mensupi, anparke bandhakobi arvo, anparke dali si kachongmoi, nanglitum chuni chechene, neli kecho, lasi non dali jokpo pulo jo. Hala, arklok lo mati di, mensupi pen bandhakobi abangke. Pen non dali jokdunpo, dali abang menlo pulo tangte mo nempo sitame jokdunpo, lagile nempo jokdunde sitame di chomi pikpo, anparke non ladak ekta eson arvo hedi, eson arvo jokdun nangji, anparke men phru pikpik. Halaso arvo nanglitum chiningtung pulote neli non vai dampo, nang langdun non de. Phelo ahan lake me thordun lap lap pulote hedi, su phak phak detpo, adi abang pabijir nangpo, anparke su selo lasonsi ingvoi dunlot nangpo. Chomi pikpong ke. Nangmoi ahan along kejong. Oi! कुछ देखा है हमने। What is this? Ok vek di lake. Ok kemong lok jo. Nang paklang mati di amo. Mane nangthan mati di laso arvo. Nang kevai lo ne non de. Neha nambari thu ke hedi. Ekdam hipi athe dopik lang arlo arlo ke hedi. Hipi athe do. Sitame bihek hak lang. Vai lot mati di. So ne kangmoi han kejok dunji ke la ho. Nangtum kopilo laso arvo han kepupu. Ong-o nangne pakni pakthom. La-an ta chok. So neli vai-etlo jo. La-an ta chok ho. La-an si jokdun choji mo. Last kirung po pu apor. Bipo. Ingni mepik. Lasi kejokdunji. Menso pengpeng, laso ahan bipo si ne hedi. Kangmoi han along jokdunji, angko non ipak dolang. Naga lopong, hala ta neli jokdunji na. Payang pede. Lopong lo hedi, labang ke lopong birik lo. Surong aklim kevang lo ya saksa. Amat laso lopong abang ta non si angjok kevang lok lang jo. La Naga lopong ta pakni pakthom lason jokdunpo jo. Lahan bipo. Latai pak pakni jokdunpo lason angjok. Jo. Lasonsi hedi. Laso arvo jokdunpo. Cham pame long, anparke non laso apot hedi hevengdun pong pongpo. Han bipo, anke dido. Oh, dido tang ho. Lopong, labang ke lopong birik lo, labang ke Naga lopong lo jo. Mama, hoi papa, pini ahan best pikpo de reng, chomi. Reng. Reng. Pilo papa. Kemen nama hedi ahan hedi. Lang, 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 lang. Hoi, pilo pa, pilo pa, pilo. Opai di. Opai. Yo, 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 yo. Oh, arbak po, arbak po. Wow. Wow. Chomi. Nah, saya jangan tengok nggak apa, Bu. Wow, jo, mangkha, kechomi he. Arbak mo, arbak po, arbak po. Jo. Men-etlo laso ahan ke. Lepong, koson lo, nempo jokji ta ning hanglo, jokji ta ning hanglo, neke nempo jokji ta chomipik. Anke nempo jok ta chomipik. So, nempo ta jokpo. Hoi, papa. Arbakji ma? Oh, arbakpo, arbakpo. Wow, nempo pa-ik siksik po. Chomepikpo, pare kemen. Mane. Arbak, arbak, dipo. Arbak. Ada. Wow. Chomatji ma Papa Ingti? Arbak po, arbak po, mama arbak po de po. Charbak kangtung apai han an kitun. Tenang, chomatji ma Ingti, chomatji ma. Tasty pu tha po. Tasty. Ho, tasty pu tha ho. Tasty pu tha. Ta, tasty pu na. Ho, angko tasty pu tha. Ho. Ta tasty pu na. Oh, chome odi po. Kangmoi han ta pachomatdetlo adi aphan ta. Pachomelo di. Karbi Karbak aso tumi kangmoi choning tha. Oh, kangmoi li jo. Chome pi po, arbak nang di po. Yes, arbak nang. Kapasi-i. Adi ke lason ani hang mati di. Bhujia hai lason si ano kiro. Bo ati. Aphu ahem dam nang, dam nang, dam nang pu jo. Damde jokje detlo non ke barlo jo phu hem. Tangte hi pu tha ne camera along. Hi pu tha. Chela puyo, puyo. Pu, pu, hi camera along. Hi pu na da. Hi pu na, hi pu na. Mama aphan hi pu na. So, netum ke nepo hedi farmhouse kabonai jo lang thak kethe. So, ta kali vo aroi ta hala dak vo kapangreng di ta. Jo lake vo kak theklong lok lo, vo kak ati. Vo kak apati. Kak ta ho adi ke. Kak, baby. Hai do ko maram pik lo bo pon nang ke. Adi he. Oh, oh, adi. Pupulo. Jo. Langtha. Vo kak apati kachar um. Adi si cholap lo vo kak ati hai. Na langthu mepik laso net hedi. Lapu ke pukhuri keding, ok kethe popo. Dak abang ke farm kekim lo jo. Farm kabonai pu tha vo kak vo pangreng pu tha dak abang ke. Tangte chelang jo. Nai bom lang non sing ke dak abang ke hanam pari. Wow. Idea ke mepik an lo. Ang me ulo di jo. Phe phe mati. Kisi na lo kisi. Santina pen. Long bong. Atumi ta online abostu nangle, pini ta nangle. Philip Kalat. Philip Kalat pen. Oh, langme abo. Ta phlong oi. Ha, ade. Ha, pupu ha. Amat thi pik pik pu nangpo he. Ha. Oh my God. Upai jo kelang meme he. Sporting lo ma. Oh. Pen apa dulu? Latum han lo, osomar atum han lo. Santina ke Labubu ta mo enji. Eh, Labubu ha. Kolo Labubu ke. Eh, kolo bang ne. Kolo Labubu ave bo dak ke. Ave bo. Ave bo. Opa. Kolo bang ta enji. Langme adi. Enji. Ebo pameng jangjoi jo. Aphu phu hem pen bang et hedi, amek nang jangjoi lo lake. Okay, ne bang ke non. Mir ke edamji pu jalo. Ison son ne mir hedi edampo. Ansi. Langhai chinglupo. Mi nang kele amir hedi, a flower pot hedi. Ladak e-et lo jo. Tobe ke arve kethe amatsi jo. Ekdom. Parke jojo plant si ke-e lo la rong ni. Lahini along bang ke. Jo, mir da chelana apor ave pin pin lo. Ka enangkok mati di, mir pen sining cheparong rong lo neke hedi. Aphrang inutvet vet kedo ahut he. Mir ke-e lok lo jo netum ke de, keriso pen ason ason amir kacho-e. Ke ardi po Guwahati pen nangkenam amat non ladak ke-e po jo. Phingmuki chutney, broiler, anke labang kangmoi han lo, mensupi, anpar ke menpo jokse, dali pen kangmoi, anke labang ke Jo, lo pensi an kecho, uff. Ning sanpik anlo. Wow. Kami tu.